Baba. Doyang ase de etu. Enjoy kuri ase sir bi. Etia hi Doyang bujise. View tu nokobi. Welcome back, family members. Aji ami Okha olop par kuri kena Lotha bosti ekta te jai ase. To adha rasta te etu Doyang laga ekdam bhal view ekta pai kena moi etu view bi apni khan ke dikhai dibo koi kena dikhai ase. To ami khan laga Nagaland te toh hoile toh etu hi sobse dangor laga. Ekdam sabi manu khan niche te eman moza para khili ase. Eman dangor. Aro yate ami khan laga respect kuri thakia pastor. Hello. Aji ami duijun journey berai ase. To views khan bi olop sai sai enaka berai ase. Aji toh hoile toh enaka time olai kena enaka berai thaki ase. Hoile sir doctor nishina ase de. Aibi aro bi rasta rasta jai kena aro bhal jaga paise koile toh bohi kena apni khan ke dikhai dibo. Aro apni khan kuntu jaga jai ase etu laga views bi apni khan ke dikhai dibo. To aibi ami khan jai kena log kuribo. To etia ami khan bridge to par kuribole ase. Wah, hey. Ekdam lamba bridge ase. Pani tu niche te ase. Baba he. Khatam. To ami khan etia finally Doyang te ase. Aro sabi manu camp banai kena bohi ase. To enaka tate para dikhabo de. Ekdam bhal jaga ase. Camp to. Sundor jaga ase. Wah, bishi sundor. Mas bi bishi thakibo de etu jaga te. Ami bi aji first ami enaka Doyang la osor te, dam la osor te enaka ahi kena apni khan ke dikhai di ase. Ba, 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 ba. Pani tu bishi moza. Ekdam moza ase etu. Camping kuribole bishi bhal hobo de. Etu. Sir bi ase. Camping kuri ase to. Acha. To ami khan etiya dusra jaga te ahi kena ase, etu alag jaga. Doyang tu etu bridge lamba wala side phale ahi kena ase. To etu koa tu etu resort ase koa ase de. To yate manu camping khan ki ki kuribole yate ahe koa ase. To koa nishina ghor khan bi eman ase. Aro niche te etu tent khan bi lagai kena ase. Aya bishi moza ekta hobo de. Aro niche te tu hoile tu pani para bhorta ase. Fishing khan kuribole ki ki kuribole tu moza hobo. Hoile bi pani te bishi danger ase, risk ase. To ghor bi chutu chutu banai di kena ase. Etu khan resort ase koise. To bohibole manu khan etu ghor booking kurina bohibo lage enaka koa ase. To ei jaga dikhai dia apni khan ke bi. Apni khan bi camping aise. Camping aise na? Oh, fishing. Oh, acha, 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 acha. Ami khan Dimapur pra ekta te bosti ekta te jai ase. Bishi enjoy ase apni khan toh. Ke, ghor toh ena booking kure na ki ase? Na eni ahi kena nijor khushi? Oh, nijor khushi. Aro poisa toh pay kuribo nalage? Okay. Kiman pay kure? Ek din laga? Oh, acha, acha. Oh, tent khan toh nijor anibo lage na? Oh, dam loi tent la bi? Acha. Oh, etu toh reasonable ase toh. Okay. Thik ase, bhal enjoy kuribi. Thank you so much. Etia khai kena ahi ase. Dei, thank you. To, etia moi brother khan logot kotha kuri kena saise. Etu jaga toh hoile toh booking system bi hoi aro booking nakorile bi eni ahi kena bohibo pare aro like din di 350 to 400 nishina charging kure koi ase aro tent bi available ase koi. To ya, enaka to karne apni khan bi ahi kena visit kuribo pare. Bishi sundor ase. Mirthang khan ase na to? Oh, niche te ase, koi to. Oh. Oh, acha, acha. To bike dholai thaka khan tai khan ase hola. Acha, thik ase. To Doyang la vlogging tu imani hobo. Aro ami khan next video te log kuribo. Till then, take care and bye.